Ошо көндәрдә Күгәрсен районының Күгәрсен авылында яшәүче кадерле катыным, әсәйбез, өләсәйбез, кайнабыз Лилия Газиз кызы Халитова 65 яшьлек күркәм юбилейын билдәләйтеп башлана киләһе котлау хаты. Без уны ихлас күңелдән туган көне менән котлайбыз һәм иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Әсәйбез Көйргәзе районының Яманхара авылында 10 балалы зур гаиләлә туып үсә. Тормыш кушуы буенча Күгәрсен авылына килен булып төшә. Тынгыһыз, эшһөяр әсәйбез бар гомерен тиерлек кешеләрне һавыктыруга багышлана. Йөрәк йылыһын, кулыңдың шифаһын күргән һәрбер кеше сикһез рәхмәтле һиңә. Һин атайбыз Рәмил менән безгә үз кызыгызга гомер биреп, аякка бастырдыгыз. Һәрберебезгә белем алырга, үз уяларыбызны корырга, тормышта үз юлыбызны табырга булышлык иттегез. Әсәй, һин безгә маяк кебек гомер юлын яктыртучы изге кешебез. Киң күңелең, олы йөрәгең изгелек һәм игелек менән тула. Ошый хистәрне һин бар гаиләбезгә, балаларыңа, тугандарыңа һәм якындарыңа бирәһең. Кадерлебез, гаиләбезнең йылыһын, котын һаклаучы катыным, әсәй, өләсәй һәм кайна, якындарыңдың изгелеген күреп һөендереп, оҙаҡ яшәргә яҙһын һиңә, әсәй. Юбилейң әсәй гөрләп үтһен, шатлык менән тулһын күңелең. Һиңә ҡарап һәр саҡ һоҡланабыҙ, һин йәмләйһең әсәй өй түрен. Рәхмәт әйтеп һиңә баш эйәбеҙ, һис бирешмәй йәшә мең йәшә. Һәр көнөңдә һине яратыусы, балаларың булһын йәнәшә. Иң изге теләктәр менән тормыш иптәшең Рәмил, кыздарың Рәйлә, Ләйсән, Эльза, кияүҙәрең Илфат, Илгиз, Рәмил, ейән йәнсәрҙәрең Илина, Әҙилә, Илнас, Сабина, Айсел, Айһылыу. Әни бәғрем, синең ҡулларыңды жылытырбыз наслап йөрәктә. Шатлығымнан күзгә йәшләр тулған. Рәхмәтле без сиңа мәңгегә. Әни синең җылы ҡарашларың, дәва ҡаршау бөтөн ҡайғыдан. Ҡочағыңда безне син Ҡочағыңына сағынып, ҡайтырбыз без туған нигезгә. Ҡочағыңна җәйеп ҡаршылайсың, иң ҡәдерле кеше әни син безгә. Чак елмаю, күңелләрдә ян
Шағында сені болғаныға бары сөнмәс шатлық қуану Әне сенің жылы қарашларың дәуір шоқ бітін қойғыда Құшағында бізді сен